Saya bareng sama pasien. Airnya bening banget kayak aqua. Wah, airnya gede, airnya bisa nyebrang. Airnya gede banget. Mudah-mudahan bisa nyebrang. Airnya jernih banget. Bendungan apa, Pak? Oh, Sarawangsa. Terkenal di sini ikan melemnya susah banget. Kita nyari keberuntungan aja. Di perbatasan sekitar Hutan Wates. Di perbatasan Hutan Wates kayaknya. Airnya gede. Wah, airnya gede banget. Bisa nyebrang ya. Coba dulu sama ikannya pada kelihatan. Ikan dari sip tadi. Nyebrang di Paseho dulu sampai Ju. Kita nyebrang juga. Lagi mau nyebrang. Harus nih. Airnya jernih banget kayak aqua, bos. Dingin banget. Mantap. Paseho udah di atas. Guys, ada penampakan Paseho udah di atas ya. Ya, lanjut. Ini menuju spot. Gimana Paseho? Ekstrim nih jalannya. Kita sambil mancing, sambil berwisata alam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mancing di Bendungan Dehem. Di mana Pak? Itu Pak? Di lokasinya di Bendungan Dehem. Oh, lokasinya di Bendungan Dehem. Di perbatasan dengan hutan Wates, bawah hutan Wates. Di perbatasan hutan Wates. Kita lokasi berada di perbatasan Kabupaten Cilacap dan Kuningan. Iya. Gimana? Ada pergerakan Pak? Kedua sama yang kecil-kecil, sama parai. Iya. Oh, nggak jadi tuh. Ada yang makan tapi nggak jadi. Oke, kita lanjut. Tonton terus videonya. Break bos, dapat anaknya. Cucunya ini. Cucu. Kamu ke tangan ini. Mana? Nah. Jalan. Masih belum ada pergerakan guys. Belum. Masih yang kecil-kecil dahulu, yang babon-babon. Belum. Pak Sehu strike terus. Masih yang kecil yang pertama menyambar. Semoga yang babon ikut menyambar juga. Kalau di sini namanya parai.
Kita coba eksperimen kedua. Kita lemparkan lagi dengan umpan bahan kue klik. Kita coba eksperimen kedua. Semoga indukan. Yang babon-babonnya belum pada makan, bos. Kita nunggu aja. Wah, Wasehu setrek. Wih, wih, mantap. Wih, mantap, mantap, mantap. Wih, wih, mantap. Jos, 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 mantap. Wah, Bagul Wasehu strike lagi. Wish. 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 Mantap. Babon seri 2. Babon. Wish, mantap. Jos. Ah. Mantap. Strike, bos. Oh, hampir babon. Strike. Jatuh.
untung udah dijarat. Trek lagi. Trek lagi bos. Ya, terekam. Wah, trek. Anaknya trek. Trek dikitnya lagi. Trek lagi. Trek lagi. Dikitnya. Beter. Muter. Nah, dapat banget ini, dapat banget, sudah dapat. Wih, trek.
fokus. Hei. Ada lagi. Poin bertambah terus. Setrek lagi bos, hampir membangun. Pasehunya ngabosih terus. Panik. Wah. Pas bos. Ya, cuacanya tidak mendukung. Lagi ramai-ramainya mau turun hujan. Dorang guys. Proses mancing sidat. Ikannya habis, satu koja habis di bawah sidat. Gimana Pak? Tegang, kayaknya ini lubangnya kenyang. Lubangnya ini kenyang ini. Proses penarikan. Tenaganya ekstrim.
Ayang ngenyang. Sidatnya nggak mau keluar. Detik menegangkan. Harus pakai kayu segala. Ya. Ya. Lepas, bos. Ya. Lepas, bos, gagal. Nah, bukan rezekinya kali. Udah ikannya satu koja habis. Sidatnya nggak kena. Guys, kecewa guys. Aduh, Talinya putus, nggak kuat guys. sampai putus. Ah, putus. Wah, Ini ikannya disisain segini. Udah gitu sidatnya kagak kena. Putus. Pusing, pasehu pusing. Ya udahlah, mungkin belum rezekinya. Karena ini udah sore, mungkin video kali ini cukupkan sekian. Lanjut video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.